Abu. Ma garɛ. Ma life Ethiopia ma ca too much ma. Ala walɛ ŋäc yɛ. Riek Machar mi wä kɛn lɔ cɛ Junub ruac walɛ lɔ ci nɛ bi wä South Sudan. Cäŋ ni ram mi bi nationality dee gɛr ma. Ma bi kulɔ wi̱i̱ ŋu ma garɛ. Ma life Egypt bä ma cɛ qualify too much ma. An cäŋ ni wä otherwise. Ma pɔ ki Egypt ma bi ran tar ku par thɔŋ ma. Kɔ ci kɛn thilɛ guam kɛn Kuoth moc baŋ mi ci na guath thin. Ethiopia, ha? I̱ bi ruɔn a be. I̱ ciɛ bɛ gua, bi ruɔn ben i̱ ciɛ bɛ gua. Ma dɔŋ nak dɛr ma. Ŋän ɔ bi ran di cuɔ̱ŋ dɔr ma. A lɔ dɛr dit mi. Ma ka gar, gar. Rɛl gɔ. Ɛŋu mɛ ci bi na ben dit kɛ la extend ku dis mɔra, ŋu ti di ma. Cam cuɔr ma tin kuɔt dɛ bɛr ma. Ɛŋu? La ɣän nyam ni kuala maŋ ni jɛ ni go̱o̱r ni kuɔt dɛ ma ci gat ɛlɔŋ ma wala ma cam cuɔr ma pin. Nyam ni tëëdi, nyam ni go̱o̱r. Kuala go̱o̱r ɛmɛn kuala maŋ ni puɔ̱nydɛ jiɛ wec Gambɛl ɛmɛ. Jɛn nyam cä ku lam jɛ nyam lo̱ di kuɛn ni jɛ ma ci gat ɛlɔŋ ma cam cuɔr ma cäŋ lɔcɛ dee go̱o̱r nyam dɛ. Jɛn bikɛ ji̱ bit kɛn ɔ ciɛ ti ram ci li̱w cäŋ. Tɛ ram ci li̱w wee. Ok, kä gua̱a̱k gat ni mar ji̱ thiecä. Ji̱n mɛ kuec dee bär kɛ ɣöö di nyan nath go̱o̱r ɔ. Ji̱n mɛ tiɛɛt ɛ ji̱n panan. Ciɛn panan ma. Ɔ, kä ji̱n comedian. Ciɛn comedian bä. Ɔ, kä ji̱n ci thuɔ̱k gɔ̱a̱r ti lɛ ri kɛ muktäb ti yo. Thil muktäb lat ɛ. Kä ji̱n dec. Ciɛn dec. Kä ji̱n la aji kä ji̱. Ɛ, ciɛn aji kä ji̱. Kä ji̱n gɛr macin kä thurbil, bajaj, motor, mɛ cycle ti mi gɛr thi̱n. Ti diaal thil mi nyɔr thi̱n. Cäŋ ɛ makan ci dɔ̱ŋ. Cäŋ ɛ dɔ̱ŋ. Kä ci ji̱n tajɛr. Ciɛn tajɛr. Kä ti kɛ wat kä Mɛrkɛm la jakä yo dhuaar run ɛ tetdu. Cäŋ ram kɛl thilɛ yɛn. Kä ti kɛ iPhone. Kä ku jiɛn i̱ mɔ wi̱n nath nyuɔn gup in bi ciɛ ti ram ci ca i̱ jiök gua̱r ti pet ram nhɔk kɛnɛ. Mi nyuɔn ɛ guɔ̱c in thɔl ni go̱r gua̱r. Bro, be careful. Dee ŋuɔ̱n dee kɔn wä ka Sudan luny jɔk dee kulɛ go̱r nyɛt. Mi jɛ ruac gul ben ji̱ guɔ̱r that ma can jiɛn ma gan gul a yiëë in wi̱n nath.